Wel, dyma i chi ddosbarth go arbennig nawr ynghylch y gwartheg. Dosbarth newydd yma yn y ffaeria i'r gwartheg Byrgorn. Bryd sydd mor agos at galon y cwmni Emily Jones o Benuwch. Dyma'r bryd a'r gwartheg sydd ati adre, wrth gwrs. Odyn. Mae fe'n neis gweld nhw ma, chymod, tro cyntaf nhw fod ma, a mae safon dda ma wedyn ni. Ie, tair heffer sydd o'n blaenau ni, a heffer o Geredigion sydd agosat o'n i fan hyn. Wrth gwrs, y teulu Price Llwyn Hywel, wrth gwrs, esill dyn ni harwen ni, ac ni'n gweld y beirniad Greg Willis gyda'r heffer yma nawr yn ei ar sylwi ac yn ei theimlo hi, yn teimlo le mae'r cig. Beth am y heffer yma nawr te? Hon yw'r un fwyaf yn y dosbarth o ran i phwysau. Wel na, dim cweit te, ond mae gyda'r tro yma yn y dosbarth. Beth am hon, Emily? Mae'n... Pan weles i ddyn nhw mewn i ring, chymod, oedd hi'n sefyll mas. Mae'r rhai fo'n onest, chymod, mae'n fywch dda diawl, i fo'n onest, ych chi. A mae'r lliwiau, chymod, fel i fi gweud, mae jyst popeth amdani. Ffordd mae'n dal i ffen, a'r ffordd mae'n i osgo hi yn y cylch, mae'n dangos i hunan mor dda. Odi. A'r teulu Price o Llwyn Hywel, wrth gwrs, maen nhw wedi cael lot o lwyddiant yn y sioe eleni. Nhw enillodd adran yma, y bencampwriaeth y Byrgorn yn y sioe haf. A maen nhw'n brofiadol iawn yn y maes o ddangos i nhw. A mae fe'n neis gweld y lliwiau wahanol mae gyd, chymod. Ie, achos dyna beth sy'n arbennig am y bryd mewn ffordd, ynddo fe? Felly wedi gael un goch dywyll, a sy'n iawn, lle geid un wen i gyd. Ie, fel mae pawb yn gweud, mae'n fel licorice all sorts, chymod. Ond maen nhw'n hynod o drawiadol, ynddo nhw, pan wyt ti'n gweld nhw llon ca ohonyn nhw, maen nhw'n werth i weld, ynddo nhw. Odyn. A maen nhw dywel. Ydy, yn union. Ac ni'n gweld felly rhif 16 yn cerdded o'n blaenau ni fan hyn. Hon yn heffer o Sir Fynwy. Primrose yw enw honna, mae hwnna'n heffer smart iawn hefyd. Rhif 12 fyna nawr, welon ni mynd o flaen y camera. Dyna ni, mae hon yn heffer smart. Eto'n dal i hunan yn dda, i ffen yn uchel. Mae hwnna'n fywch neis yn fyddi. Odi, mae yn... Falle ddim cweit yn symud cystal ar rai o'r ddwy arall yn y dosbarth yma, ond eto llawn cig. Maen nhw gyd werth i weld. A hon eto o Sir Fynwy, o fferm Gair Hill, y teulu Woolet, sy'n berchen hon. Gybwyddi Ribbon yw i henw hi. Hon eto, fel ti'n gallu gweld, ni'n gweld fyna, mae'n y lled sydd yn di, y dymder mor llawn o gig yn dwi. Ond pwy sy'n mi ddod fewn i'r safleoedd cyntaf yma? Dyna'r cwestiwn mawr. Wel mae Greg Willis i weld, Emily, fel sef ydy'n dechrau wneud i benderfyniad. O fel sef ydy'n just... Ie. Cypsagod. Credu mae'r lliw yn... Mae fe'n deceiving. Ie, falle bod e. Ie. Chi'n gweld yna, mae lot o'r ei coch yn mynd fe yn, chymod, a wedyn mae lot o brocs yn mynd fe ond. Rhaid tarw yn ymwneud ein, so ti... O ie. Siwr drwydd fel broc o ar leis. Ie. Wel mae'r rhain yn twli fel y double muscle effect, chymod, fel y Belgian Blues. Ond mae'r society yn siarad cael, chymod, i rhain nawr y pedigrees, di eisiau cael gwared hwnna, ond... Chymod, fi'n credu yn reiddiol, daeth y blues mas o'r hyn. He come back, he's gone for it. He hasn't felt, okay. Iawn, pads. So we have a result. Wel, dyma ni te'r beirniad wedi wneud i benderfyniad yn slic iawn yn osbarth yr Heffrod Byrgorn. Emily Jones, pwy sydd wedi mynd â hi felly yn y dosbarth yna nawr? Broadley Tim sydd wedi mynd na'i. Gyda... Glebdale Primrose. Hon yn heffer arbennig, yr heffer dryma yn y dosbarth. Mae'n 689 kilo. Pam hon te? Fel arbenigraig yn y bryd fel bethau, pam ti'n meddwl bod yr heffer yma wedi dod i'r brig, Emily? Wedyn ni, mae'n sefyll allan, a mae'r lliw yn helpu. Ond o beth fi'n gweld o fan hyn, fel wedys i, sa'n gallu cael, chymod, sa'i o bwys nhw, sa'n gallu teimlo nhw, ond mae'n edrych yn llawn, chymod. Mae'n heffer smart iawn. Odi, a sionc, neis. Tim Bodley
o fferm Parsonage yn Sir Fynwy, felly wedi dod i'r brig. Glebdale Primrose yn gyntaf. Teulu Price o Lwyn Howell wedyn ar ail wobr. Felly llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. I llwyddiant nhw yma ar faes y sioe yn Llanelwedd yn parhau yn y ffairia. Felly, edrychwn ni mlaen nawr at y dosbarthiadau nesaf sydd i ddod i'r Heffrod, achos wedi'ch chi, mae yna Heffrod diri ar y ffordd. Felly, aroswch da ni.